Ini orang-orang yang menghindari zakat. Inya beisi 1 Muharram 40 kambing. Sampai parak sudah 1 Muharram tahun berikutnya, jual seikung, sehingga kurang daripada 30. Nah, kada bezakat jadinya. Umpamanya kambing ini 357 hari inya makan gratis, kada dipikirakan makannya, rumput bibas, kada baharagaan. 3 hari dalam satahun, nah, rumput makan nukar am. Rumput nukar, banyu nukar, itu menggugurkan zakat. Kada jadi berzakat lagi sapi kambing walaupun sampai nisabnya, sampai haulnya. Kenapa? Karena dalam setahun itu lebih 2 hari dibiayai makan minumnya si kambing sapi ini. Fala zakata fil amilah, tidak ada zakat pada sapi atau unta nang pekerja. Lirrukub, untuk dikendarai, awit tahmil, atau untuk diangkuti barang, awil hirasa, untuk berkebun, walau bighairi ujrah, walaupun dengan tidak ada upah. Kita ada bisi sapi 40 ikung, lebihan pada nisab, 30 bisi sapi, cuma nang 30 ini begerubak semuaan, mengangkut barang, kada dizakati itu, karena sapi ini inya bekerja. Atau kita ada bisi sapi 30 ikung, sampai nisab ngarannya, cuma sapi ini dipakai untuk membajak, nah, bekabun, behuma, itu pun sapi kada wajib jua dizakati. Itu ngarannya sapi nang pekerja, unta pekerja. Misalnya rumah, rumah mau dijual, siapa berminat hubungi nomor telepon ini umpamanya, diandak, nah, diandak plakat. Ini berarti rumah-rumah jualan. Nah, apabila kita menghindari untuk terlepas daripada zakat, misal memasang palkat itu 1 Muharram, rumah mau dijual, pasang palkat. Kayaknya sudah bulan Zulhijjah, kada payu-payu jua, dicabut palkat. Nah, kisahnya kada dijual lagi dahulu. Nah, supaya jangan kana zakat. Nah, kayaknya sudah liwat bulan Muharram, pasang pulang palkatnya. Nah, ini menurut ilmu fikih dia selamat dalam dunia, artinya kada dituntut zakat. Tapi di akhirat, kalau tujuannya untuk menghindari zakat, tetap dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله، ونفعنا بعلومه. شرح الأموال التي تجب فيها الزكاة. Penjelasan mengenai harta-harta yang wajib padanya zakat. Jadi artinya kada seluruh harta itu wajib dizakati. Hanya ada beberapa harta tertentu yang wajib dikeluarkan zakatnya. Awalan, pertama, an-na'am. An-na'am ini wahiyal ibilu wal baqaru wal ghanam. Unta, sapi atau kerbau, wal ghanam, kambing. Jadi dari sekian macam binatang yang wajib dizakat cuma tiga itu. Tiga macam binatang tadi, wa summiyat na'ama, disebut na'am, likathrati ni'amillah fiha, karena banyaknya nikmat-nikmat Allah pada tiga macam jenis binatang tadi, unta, sapi, kambing. Syurutu wujubi zakatin na'am arba'atun, syarat-syarat wajib zakat unta, sapi, kambing tadi ada empat. Yang pertama, bulughun nisab, sampai senisab. Fala zakata, maka tidak ada zakat, fima dunan nisab, pada unta, sapi, kambing nang kurang daripada nisabnya. Akan datang disebutkan unta itu nisabnya lima ekor unta. Kalau sapi, kerbau 30 ekor. Kambing 40 ekor kambing. Yang kedua, mudhiyul haul, berlalunya haul, tahun. Bi an tamdhiya sanatun kamilah 'alan nisab, dengan bahwa berlalu satu tahun penuh atas nisab. Jadi kita ambil contoh kambing. Kambing itu wajib dizakati apabila sampai 40 ekor. Dan 40 ekor itu bertahan selama satu tahun penuh. Nah, jadi mulai 1 Januari, mulai 1 Muharram, kita beisi 40 ekor kambing. Sampai kena ke 1 Muharram tahun berikutnya, kada kurang dari 40. Nah, itu ngarannya berlalunya satu tahun dengan nisabnya. Falau naqasan nisabu qabla mudhiyil haul, jikalau kurang itu nisab sebelum berlalu tahun, biyaumin, dengan sehari umpamanya, fala zakata, tidak ada zakat. Jadi misal mulai 1 Muharram kita beisi 39 ekor kambing. 1 Muharram 39 ekor. Berjalan tahun, bulan demi bulan, bulan demi bulan, sampai 11 bulan beranak seikung. 40 jadinya. Apabila kita menghitung pulang, mulai beranak itu dihitung 40 sampai tahun berikutnya. Kada mulai Muharram lagi menghitung 40-nya, mulai beranaknya itu. Walaupun sesaat kurangnya, itu sudah kada mewajibkan lagi zakat. Umpamanya kita tanggal 1 Muharram beisi 40 ekor kambing. Selama 6 bulan, bulan Mulud terjual dua ikung. Tinggal 38. Terjual bulan Mulud. Ada rajaki, kemudian seminggu nukar pulang dua, bulikakan ke asal. Nah, menghitung 40 mulai menukar nang dua ikung itu. Mulai nukar nang dua itu menghitung 40, jangan mulai awal lagi karena sudah putus, karena dijual dua ikung itu. Jadi menghitung 40-nya mulai nukar nang dua ikung. Imam Al-Ghazali mengatakan bahwa termasuk dalam hal ilmu fikih yang membahayakan, fiqhud dhar ngarannya, ilmu fikih tapi berbahaya. Ini orang-orang yang menghindari zakat. Inya beisi 1 Muharram 40 kambing. Sampai parak sudah 1 Muharram tahun berikutnya, jual seikung, sehingga kurang daripada 30. Nah, kada berzakat jadinya. Nah, kalau demikian tujuannya semata-mata hanya untuk menghindari zakat, itu menurut Imam Ghazali tetap dia dituntut di akhirat. Itu ilmu fikih, cuma fiqhud dhar ngarannya. Dia kada dituntut di dunia, tapi di akhirat tetap dituntut karena niatnya menjual nang seikung itu untuk menghindari zakat. Lain halnya kita kada menghindari zakat, itu kada jadi masalah. Misal lagi sehari berzakat, nah sampai sudah setahun nang 40 nih. Kenapakah hari itu ada keperluan nang mendesak, duit kada ada, terjual kambing, nah itu kada jadi masalah. Karena niat kita bukan untuk melepaskan zakat, itu kada jadi soal. Nah, demikianlah halnya selain daripada kambing, harta-harta lain. Kalau kita akali nang macam itu, secara fikih itu selamat. Secara hukum dunia dia selamat, dia kada wajib bayar zakat. Tapi dari segi akhirat, karena dia berusaha melepaskan zakat, tetap dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu menurut Imam Al-Ghazali. Itu banyak biasa orang nang maakalani macam itu. Misalnya rumah, rumah mau dijual, siapa berminat hubungi nomor telepon ini umpamanya. Diandak, nah, diandak plakat. Ini berarti rumah, rumah jualan. Sampai setahun baandak itu, sampai setahun baandak palkat itu, kada payu, dizakati rumah itu. Dizakati. Kenapa? Ini barang jualan. Nah, dizakati. Namun zakatnya kada wajib dikeluarkan saat itu. Zakat itu dikeluarkan saat apabila payu rumah kena. Nah, 2 tahun palkat baandak mau dijual kada sing payuan jua, nah, dua kali zakat. 3 tahun baandak palkat kada payu jua, kayaknya payu 3 tahun tiga kali zakat diputung. Nah, apabila kita menghindari untuk terlepas daripada zakat, misal memasang palkat itu 1 Muharram, rumah mau dijual, pasang palkat. Kayaknya sudah bulan Zulhijjah, kada payu-payu jua, dicabut palkat. Nah, kisahnya kada dijual lagi dahulu. Nah, supaya jangan kana zakat. Nah, kayaknya sudah liwat bulan Muharram, pasang pulang palkatnya. Nah, ini menurut ilmu fikih, dia selamat dalam dunia, artinya kada dituntut zakat. Tapi di akhirat, kalau tujuannya untuk menghindari zakat, tetap dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang ketiga, syaratnya أن تكون سائمة, bahwa itu unta, sapi atau kambing dan kambing tadi saimah. Saimah itu بأن ترعى في كلأ مباح, dengan bahwa dia digembala pada rumput yang gratis, rumput yang mubah. Ya, kambing kita ini makan rumput atau sapi kita makan rumput, rumput nang kada bebayaran. Itu maka nang bezakat ini kambing atau sapi atau untanya. فلا زكاة, maka tidak ada zakat, إذا علفها المالك, bila memberi makan akan itu saimah tadi, nang tiga macam tadi, oleh yang pemiliknya, في كلأ مملوك, pada rumput nang dimiliki, مدة, pada satu masa, بحيث لو تركت, dengan sekira-kira jikalau dibiarkan dia, من العلف, daripada makan, فيها, padanya, لتضررت, niscaya dia menjadi mudarat, ضررا بينا, mudarat yang nyata. وقدرها بعضهم, dan mentakdirkan akan yang demikian oleh بعضهم بأكثر, dengan lebih, من يومين, daripada 2 hari. فلو كانت سائمة طوال العام, jikalau itu binatang unta, sapi, kambing tadi saimah sepanjang tahun, وعلفت, dan diberi makan, أكثر, lebih, من يومين, daripada 2 hari, فلا زكاة, maka tidak wajib zakat. Nah, maksudnya ini adalah bahwa ternak ini, sapi, kambing, unta ini, inya makan mencari seorang, kada dibiayai makannya. Kalau kita beisi sapi atau kambing, kita kurung. Nah, kita kurung dan kita biayai makannya dengan nukar rumputnya, manukar banyunya. Nah, ini ternak kada wajib zakat. Kada wajib zakat. Atau misalnya sapi ini dalam setahun itu inya, setahun berapa hari? 360 hari umpamanya lah. 360 hari. Sapi kambing ini dalam 350 hari inya makan surangan aja. Kada dipikirakan makannya, rumputnya gratis semua amprai. Tapi 10 hari inya dibiayai makan minumnya, itu pun kada wajib lagi zakat terhadap kambing, sapi, unta tadi. Asal lebih daripada 2 hari. وعلفت أكثر من يومين فلا زكاة, maka tidak ada zakat. Umpamanya kambing ini 357 hari inya makan gratis, kada dipikirakan makannya, rumput bibas, kada baharagaan. 3 hari dalam satahun, nah, rumput makan nukar am. Rumput nukar, banyu nukar, itu menggugurkan zakat. Kada jadi berzakat lagi sapi kambing walaupun sampai nisabnya, sampai haulnya. Kenapa? Karena dalam setahun itu lebih 2 hari dibiayai makan minumnya si kambing sapi ini. Yang keempat syaratnya, an la takuna amilatan, bahwa tidak adalah itu unta, sapi, kambing tadi misalnya lagi, amilah, bekerja. Fala zakata fil amilah, tidak ada zakat pada sapi atau unta nang pekerja. Lirrukub, untuk dikendarai, awit tahmil, atau untuk diangkuti barang, awil hirasa, untuk berkebun, walau bighairi ujrah, walaupun dengan tidak ada upah. Kita ada bisi sapi 40 ikung, lebihan pada nisab, 30 bisi sapi, cuma nang 30 ini begerubak semuaan, mengangkut barang, kada dizakati itu, karena sapi ini inya bekerja. Atau kita ada bisi sapi 30 ikung, sampai nisab ngarannya, cuma sapi ini dipakai untuk membajak, nah, bekabun, behuma, itu pun sapi kada wajib jua dizakati. Itu ngarannya sapi nang pekerja, unta pekerja. Lalu kambing adakah pekerja? Andai kata kambing ada macam itu, kambing pun kada dizakati jua. Misalnya kambing ini sagan diulah nang apa, baangkat barang kah misalnya. Nah, kama qala sahibu Safwatiz Zubad fi ibilin wa baqarin wa aghnam bi syarti haulin wa nisabin wastiyam. Bayanu nisabi zakatin na'am, nisabu zakatil ibil. An-nisab, di bawah angkanya. Al-wajibu fihi, nang wajib padanya. Lima ikung unta satahun baisi, jakatnya syatun, saikung kambing. Kambing nang apa? Jaza'atu da'nin laha sanatun, kambing kibas nang umur setahun. Aw tsaniyatu ma'zin laha sanatani, atau kambing kacang umurnya 2 tahun. Kita ni membaca banar haja ni, kada bakal bisi unta pang kita, cuma supaya tahu banar haja. 10 beisi unta satahunan, jakatnya syatani, dua ikung kambing. 15 beisi unta, salasu syah, tiga ikung kambing. 20 beisi unta, arba'u syahin, ampat ikung kambing. 25 beisi unta, zakatnya bintu makhad minal ibil laha sanatun, unta nang baumur satahun. 25 ikung sudah bisi unta, hanyar jakatnya unta jua nang baumur satahun. 36 beisi unta satahunan diingun, nah, jakatnya saikung unta bintu labunin laha sanatani, unta nang umur 2 tahun. 46 beisi unta, hikkatun, zakatnya hikkah. Hikkah itu laha salasu sanawat, unta nang umur 3 tahun. Jadi unta ni balain-lain ngarannya. Umur satahun ngarannya bintu makhad. Bila sudah baumur 2 tahun, unta bintu labun. Kalau sudah umur 3 tahun, unta tu hikkah ngarannya. Kalau sudah umur 4 tahun, ngarannya jazaah. Mun kita pang kada bangaran-ngaran itu kambing. Kambing satahun ya kambing itu jua ngarannya. 61 bisi unta, jazaatun laha arba'u sanawat, zakatnya satu ekor unta nang umur 4 tahun. 76 bisi unta, jakatnya dua ikung unta nang baumur 2 tahun, bintu labun. Binta labunin, dua ekor binta labun. 96 beisi unta, hikkatani, zakatnya dua ekor unta nang baumur 3 tahun. 121 beisi unta, zakatnya Salasu banati labun, tiga ikor nang baumur 2 tahun. 130 baisi unta, hikkatun, zakatnya saikung hikkah nang umur 3 tahun, wa binta labun, dan dua ikung nang umur 2 tahun. Ma zada ala dzalik, yang lebih daripada demikian, fi kulli arba'in, pada tiap-tiap 40, bintu labun, wa fi kulli khamsin hikkatun. Banyak bisi unta, ribuan. Kaya apa jakatnya? Dibagi ya. Bila 40 ikung, saikung nang umur 2 tahun. 40 ikung, saikung nang umur 2 tahun. 40 ikung, saikung nang umur 2 tahun. Atau per 50 maambil, boleh jua 50 ikung, saikung nang umur 3 tahun. 50. Nah, jadi misalnya urang baisi unta 500, berapa jakatnya? 10 ikung hikkah nang umur 3 tahun itu. Ya, mudahan bisi unta aja kita kena. Nah, kemudian mas'alatul jubran, masalah jubran. Hiya an la yajida ma yajibu alaihi minal ibil, bahwa dia tidak mendapat yang wajib atasnya daripada unta, kabinti labun. Fayatakhayyaru, maka dia memilih, baina i'ta'il akbar, antara memberi yang lebih tua, wa akhdhi syatain, dan mengambil dua ekor kambing, au 20 dirhama, atau 20 dirham, min wakilil fuqara, daripada wakil fuqara. Ini unta. Orang ini jakatnya umpamanya binta labun. Jakatnya ini orang seekung unta nang umur 2 tahun. Tadi berapa ekong tuh? 36. 36 unta, jakatnya seekung nang umur 2 tahun. Itu aturannya. Tapi inya kadada beisi unta nang umur 2 tahun, kaya apa? Nang ada nang umur 3 tahun, umur 4 tahun, ada nang umur setahun. Nah, ini masalah jubran ngarannya. Boleh angsol baangsol. Nah, boleh angsol. Jadi inya boleh misal mengeluarkan hikkah nang umur 3 tahun, cuma orang pakir ini batuturuk maangsul. Angsulannya napa? Dua ikung kambing atau duit 20 dirham. Au daf'il asghar minhu, atau menyerahkan dia yang lebih muda daripadanya, wa jabrin naqsi, dan menapal yang kurang, bi ziyadati syatain, dengan menambahi dua ekor kambing, au 20 dirhaman. Jakatnya aturannya unta nang umur 2 tahun. Tapi inya beisi cuma ada unta nang umur satahunannya. Nah, ini tuh unjuk, tambahi lawan kambing dua ikung atau duit 20 dirham. Fal malik, maka bermula orang yang memiliki harta itu, yatakhayyaru, dia bisa memilih, fis su'ud wan nuzul, pada tinggi dan turun. Wad dafi', yang menyerahkan, sawaun akana al malik am wakil al fuqara. Yatakhayyaru baina syatain wal 20 dirhama. Misaluha, misalnya lagi, alaihi hikkatun li bulughin nisab 50 ibilan falam yajidha. Fayatakhayyaru baina amrain. Inya beisi unta 50. Wajib seikung nang umur 3 tahun jakatnya, hikkah. Tapi kada beisi nang umur 3 tahun. Nang ada cuma umur 4 tahun. Nah, daf'il akbar, menyerahakannya nang tatuha, as-su'ud ilal a'la ngarannya, naik ke atas, fayukhriju jaza'atan, dia keluarkan nang umur 4 tahun, wa ya'khudhu min wakilil fuqara, dan dia mengambil daripada wakil orang-orang fakir, syatain, dua ikung kambing, au 20 dirham. Orang fakir ini nang maangsul. Au daf'il asghar an-nuzul ilal asfal, fayukhriju binta labun wa yajburun naqsa, fayu'ti wakilal fuqara syataini au 20 dirhama. Mustinya jakatnya umur 3 tahun, nang ada cuma umur 2 tahun. Unjuk haja umur 2 tahun, tambahi kambing dua ikung atau duit 20 dirham. Nisabu zakatil baqar, kemudian nisab zakat sapi. Nah, ini ada harapan sedikit sapi ini nih. An-nisabu, nisabnya, al-wajibu fihi 30. 30 ikung bisi sapi. Satahunan pas. Jakatnya napa? Tabi'un au tabi'atun laha sanah. Sapi laki atau sapi bini nang umur setahun. 30 ikung bisi sapi satahunan, wajib jakatnya seikung sapi nang umur setahun, bini kah laki barang aja. 40 bisi sapi satahunan, bisi 40, zakatnya apa? Musinnah laha sanatani, sapi nang baumur 2 tahun. 60 baisi sapi, zakatnya tabi'ani, dua ikung nang baumur setahun. Dua nang baumur setahun jakatnya. Ma zada ala dzalik, yang lebih atas demikian, fi kulli salasin, pada tiap-tiap 30, tabi'un, satu ekor tabi', wa fi kulli arba'in, pada tiap-tiap 40, musinnatun, wa hakadha, seperti demikian, kullama zada asyran tagayyaral wajibu fihi. Bila mana bertambah 10, berubah nang wajib padanya. Bisi sapi 90, berapa jakatnya? Hitung, bila 30 seikung tabi' nang baumur setahun. 30 seikung, 30 seikung, berarti tiga. Atau bisi sapi 120, per 40 maitung, 40 seikung nang baumur 2 tahun, 40 seikung nang baumur 2 tahun, 40 seikung nang baumur 2 tahun. Itu sapi. Kemudian nisabu zakatin na'am, nisab zakat ganam. Nah, kambing. An-nisabu al-wajibu fihi, 40 bisi kambing sampai 120, syatun kama taqaddam fil ibil, seikung kambing. 40 bisi kambing satahunan, 50 kah, 60 kah, tuh sampai 120 banyaknya. Jadi urang baisi 120 ikung kambing lawan nang baisi 40 sama jakatnya pada saikung. Kambing kibas umur setahun atau kacang umur 2 tahun. Kalau baisi 121, nah, kambing 121 ikung baisi sampai 200, jakatnya syatani, dua ikung kambing. Jadi urang nang baisi 200 lawan nang baisi 150 sama jakatnya, dua ikung kambing. Kemudian nang baisi 201 sampai 399, zakatnya salasu syah, tiga ekor kambing. Orang baisi 400, zakatnya empat ekor kambing. Ma zada ala dzalik, yang lebih atas yang demikian, fi kulli mi'atin syah. Orang baisi misalnya 700 bisi kambing. 100 seikung, 100 seikung, 100 seikung. Nah, 700 berarti tujuh ikung kambing. Nah, kemudian masailu fi zakatin na'am, masalah-masalah pada zakat binatang tadi. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah.